Çocukları mekteplerine teslim edin. Emredersiniz paşam. Hadi bakalım çocuklar. Hadi. Mahmut Paşa ne oldu? Mahmut Paşa. Kendine gel Mahmut Paşa, ne oldu? Kadın bir panter gibi üzerime atladı. Silahıma dahi davranamadım. Ah! Ardı ardına darbeler vurdu. Bayılmışım. Şimdi vaziyetiniz nedir? Şimdi de ayılmışım. Asıl çocukların vaziyetine paşam. Çocukları kurtarabildik mi? İnşallah mekteplerine vasıl olacak. Çok şükür, çok şükür. Ah! Çok acıyor paşam. Ah! Ömer! Annenin katili geldi oğlum. Çık ortaya. Sen nasıl bir insansın lan? Haysiyetsiz, şerefsiz, kepaze, adi müptezel. Ömer! Hiram seni her türlü gömer. Annen özlemiştir oğlum. Seni bekler. Annem seni de bekler it. Ahirette hakkını almak. Yaşayacak nefesim varmış. Kaç köpek kaç. Kaçtığın yollar eceline çıkacak. Yoruldum ya. Biz Ermeniyiz ağam. Biliyorum. Ağam sen Müslüman mısın? Elhamdülillah. Asker ağam birisi bize karışsa bu silahla onu vurur musun? Merak etme. Kimse size karışamaz. Dedemle nenem her daim söyler zaten. Ne derler? Dedem Müslümanlar merhametli adamı ama kumar desen oynatmıyor, içki desen içirmiyor, zamparalık desen yaptırmıyor. Bunun içinde zalim diyor. Nenen ne diyor bu mevzuya? Allah belanı versin diyor dedeme. Patlamalar da çok güzel oluyormuş böyle. Bam bam. Pencereden izleyin dedi. Bam bam. Hünkârım, ben Mahmut Paşa'yı arabada bırakıp müzakere için içeriye girdim. İçeriye girdiğimde çocukları yalnız buldum. Zavallı yavruları kaçıran sefiller yoktu. Sual ettik. Fakat işin mahiyeti bir muamma. Çocukları pazarlık yapmadan, direnmeden bırakıp gitmişlerdi. Bunu anlayamadık. Niyetlerini belli etmeden, bir netice almadan çocukları öylece bırakıp gitmişler, öyle mi? Bu keferenin bir hesabı mutlaka vardır. Kalan havadisler de pek iç açıcı değil hünkârım. Arzu ederseniz onları da Mahmut Paşa aktarsın. Buyurun. Hünkârım, hadise şu şekilde vuku buldu. Sadrazamımız küçük çocukları kaçıran keferelerin yanına gittiğinde ben arabada kaldım. Arabada tam karşımda bu Sarah Hedeya denen kefere oturmaktaydı. Bana şöyle kötü kötü baktı. Ben de tövbe estağfurullah diyerek kafamı çevirdim. Lakin tabii vicdanen silahımı çekip sık şu iblise diyorum içimden, kurtulsun cihan beladan. Ama yapamadım işte. Sadede geliniz paşa. Sadede geleyim hünkârım. Kafam bu yana çevrikken bir anda şöyle göz ucuyla bu Sarah Hedeya denen kadına bakmamla birlikte bu kadın panter gibi üzerime atladı. Derken tam kafatasımın şurasına, Lüzumu yok. tam kafatasımın şurasına üstüne bir darbe indirdi. Ardından bir darbe daha, ardından bir darbe daha, bir darbe daha, ben bayılmışım. Yani bir kadınla baş edemediniz, öyle mi? Ama hünkârım, malumunuz bir kadının indirebileceği bir darbeyi en âlâ paşa bile tahayyül edemeyebilir. Mümkün değil. Size verdiği zayiat dışında Sarah Hedeya ile bir işimiz kalmadı. Öğreneceğimizi öğrendik. Hünkârım,
biz bu Sara Hedeya denen iblisten ne öğrendik? Bayılmayı tercih etmeseydiniz paşa, siz de öğrenirdiniz öğreneceğinizi. Allah ömürler versin. Allah ömürler versin. Şşt kızım. Neredeyim ben? Sakin ol kızım. Burada baygın yatıyordun. İyi misin? Abimin cenazesini almaya geldim. Ama onu aldılar. Neyi aldılar? Cenazeyi mi? Evet. Evet, cenazeyi. İyi misin kızım? Kim ne yapsın cenazeyi? Harp isteyenler abimi bayrak ettiler. Onu bulmalıyım. Anlat evladım. Hünkârım, buyurduğunuz gibi sadrazamın peşinden mesafemizi koruyarak at sürüyorduk. Lakin bir silah sesi işittik. Biz de tehlikeli olacağını düşünüp silah sesinin geldiği tarafa gittik. Yoldayken ormanda bir hareketlilik gözüme ilişti. Adamlara yoldan devam etmelerini söyledim. Ben de atımı ormana sürdüm. Sonra? Bir bomba manyelasının başında uğraşan 2 Ermeniyi gördüm. Zannımca düzeneyi ortadan kaldırıyorlardı. İz bırakmamak için. Adamlardan biri silah çekince vurmak mecburiyetinde kaldım. Diğerini yakaladım. Lakin adamı tam konuşturacakken uzaktan biri ateş etti, öldürdü adamı. Sadrazamı istemelerinin sebebi anlaşıldı. Onu öldürüp devlete yara açmak isterler. Hünkârım, peki bombayı niye patlatmadılar? Çünkü arabada bu tertiplerine mani olacak mühim biri vardı. Yakaladığım adam ölmeden önce mühim bir kelam etti. Ne dedi? Bir baskından söz etti. Ama nerede yapılacağını söyleyemeden kurşunu yedi. Evladım, bunlar huzursuzluk çıkartmak isterler. Milletin kalbine korku salmak isterler. Lakin ne biz ne de milletim asla sırat-ı müstakimden vazgeçmeyeceğiz. O hainleri galebe çalacağız. İnşallah hünkârım. İnşallah. Bir de İrem keferesi de oradaydı. Kan kokusunu alan sırtlan yerinde durur mu hiç? O çocuklar öyle kolay salmalarının sebebi anlaşıldı. Evladım, yaptığın bu yiğitliğin mükafatını alacaksın. Hem bu dünyada hem de ahirette. Devletim için harp etmek boynumun borcudur hünkârım. Mükafatını da ancak Allah'tan dilerim. Eyvallah. Çıkabilirsin. Hünkârım, Ahsen hala misafirimdir. Bu hususta bir emriniz var mıdır? Ahsen kızımız bir gün saraya dönecek. Lakin bunu kendi hür iradesiyle istemesi lazım. Onda mühim bir emanet var. O emanet ona ağır, bize hafiftir. Emaneti teslim etmesi için güven esastır. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Siz nasıl buyurursanız hünkârım. Ayasofya işi battı paşam. Al bu senin olsun. Gariban bir Müslümana verirsin, oynar. Hayzaharo, Müslümanların elinde gerçek Ayasofya var. Sahtesini ne yapsınlar? Sadrazamı da öldüremedik. Acaba onun yerine senin gibi kudretli bir paşasını vursak aynı neticeyi elde edebilir miyiz? Ha? Senin ölümünden iyi hengame ve şamata çıkar gibi geliyor paşam. Ha? Abdülhamit Han'la harp sahasına inen herkes önce kendi beynini yiyor. Daha sonra da millete beynini yediriyor. O yüzden Bay Zaharov, lütfen biraz sükunet. Lütfen. Ben girdiğim hiçbir savaşı kaybetmedim.
Kaybedemem Savaş. Paşam. Lakin vaziyetiniz ortada. Hiçbir şey bitmedi. Daha Osmanlı Bankası'na baskın yapacağız. Evvela şu Ayasofya'ya gönderdiğiniz Safterun Rumların işini halletmelisiniz bence. Çünkü eğer onlar konuşursa siz Abdülhamit'in marangozhanesine odun olarak girip kıymık kıymık çıkarsınız. Rumlar düşünme. Ben o işi hallederim. Biz Abdülhamit'i nasıl oyalarız? Dikkatini nasıl dağıtırız sen onu söyle. Bay Zaharov. Ben zaten Abdülhamit'in kulağına vesvese ile Gazi Osman Paşa'yı fısıldadım. Abdülhamit şu anda sömürge müsteşarı Herbert'ın İngiltere adına tayin ettiği valinin Gazi Osman Paşa olduğunu düşünmekte. İçine düşen bu kurt aslanın keyfini kaçırır da pençesini kırmaya yeter mi? Ha? Abdülhamit, Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa'yı kaybederse sarsılır, sendeler. Bu iş ona ağır gelir. Ama eğer Gazi Osman Paşa sarayında çürümekte olan Sultan Murat'ı kaçırırsa, İngilizlerle iş tutarak Sultan Murat'ı tahta çıkmaya ikna ederse, işte o zaman Abdülhamit kederinden yıkılır. Hünkârım, askerimizin tünelde yakaladığı Rumları karakola götürüp teslim ettim. Yarın da sorguya gideceğim. Hala. Hünkârım bunlar fitne çıkarmak için mi Ayasofya'ya haç dikmek isterler? Doğrudur paşa. Müslümanlar, Rumlar, Ermeniler sokaklara dökülsün. Birbirini kırsın. Milletimiz parça parça olsun. Her parçadan bir devlet kurulsun isterler. Allah muhafaza. Amaçları sadrazamı müzakereye çağırmak değil, canını almak. Ne suretle yapacaklarmış bunu hünkârım? Sadrazamın geçeceği güzergaha bir bomba düzeni yerleştirmişler. Araba geçerken patlayacaktı. Hamdolsun muvaffak olamadılar. Allah korusun. Ömer evladımız mühim bir havadis getirdi. Ermeni çetecilerden birinin ağzından kıymetli bir kelamı söküp almış. Baskın. Hünkârım, affınıza sığınırım lakin anlamıyorum. Bu çeteler baskın yapacak kudreti nereden bulurlar? Bize dost görünen devletler onlara yardım eder. Fitne çıkarır. Hem de milleti sadıkayı, Ermenileri kullanırlar. Biz bu çetelerle değil, bu devletlerle harp ederiz. Payitahta getirilen silahların bertaraf edilmesi Ermeni çeteleri durdurmamış anlaşılan. Lakin asıl sorulması gereken soru şu: baskın nereye yapılacak? Ne buyurursunuz hünkârım? Ermeni Patrik huzura çağrılsın. Bildiklerini önümüze döksün. Emredersiniz hünkârım. Hoş geldin Ömer. Hoş bulduk. Allah Allah. Sen niye böyle ortalıkta bayılır gibi yatmış? Ben bekçi miyim Ömer? Her şeyi bana sual ediyorsun. Olur mu öyle şey Zeynep? Sen hele önce bir tas su ver de içim yandı. Ciğerimi soğutayım. Hayrola sen? Bir tuhaf görünüyorsun. Neyin var, hasta mısın? Yok değilim. Abimin mezarını aramaya gittim de yeni geldim. Ya vallahi aşkına. Ben evden çıkma demedim mi? Benim abim sahipsiz değil. Mezarının başında bir dua edecektim ama benden önce bulmuşlar. Kim bulmuş? Şunu bir işte anlat.
kargaşa çıkarmak isteyenler. Gittiğimde tabutu sırtlamış götürüyorlardı. Sami'nin ölümü üzerinden sokağa dökülecekler. Hepsi hünkârımızın yaptırdığını söyleyecek bu işe. Aslında abim bana her şeyi yazdırdı Ömer. Bu onun defteri, imzası da var. Pişman olduğunu, sultanımıza haksızlık ettiğini, her şeyi. Hasan, hünkârımıza gidip bütün bunları anlatmalısın. Ne diyeceğim Ömer? Şimdi gidemem. Daha düne kadar sultanı öldürmek istiyordum. Henüz onunla yüzleşmeye hazır değilim. Sen gitsen, durumu sultana anlatsan ama defter bende kalsa. Abimden tek hatıra. Tamam. Bu arada kusura bakmayın. Size de yük oluyorum burada böyle sığıntı gibi. Ama gidecek başka hiçbir yerim yok. Olur mu öyle şey Hasan? Sen buradasın diye herkes çok mutlu. Hele Zeynep. En mutlusu. Değil mi Zeynep? Mutluyum desene. Tabii. Hadi ben gidiyorum. Siz de dikkat edin. Seniham, hoş geldin. Hayırdır? Ama seni böyle kederli görünce vallahi azgın boğa gibi önüme gelene toz atasım geliyor. Yüreğim daralıyor Mahmut. Vallahi artık yüreğim daralıyor. Sana böyle eziyet veren sıkıntının adını söyle. Yemin ederim İngiliz menşeili bile olsa harbi ilan edeceğim. Yeğenim Hatice. Osman Paşa'nın mahdumu Kemalettin'i seviyor. Ne güzel işte. Hatice kız, Gazi Osman Paşa'nın oğlu Kemalettin Paşa'yı paşa paşa seviyor. Ne âlâ. Öyle de Bidar kadın bu aşka geçit verecek gibi değil. Hem zavallı Hatice'm de vazgeçmiş sevdasından. Canım, Bidar kadın sultana neymiş? Sanırım Kemalettin'i kızı Naime için düşünür. Bidar kadın efendi, feraset sahibi. Hissiyatı güçlü bir kadın. Birinin Gazi Osman Paşa gibi dünürü, Kemalettin Paşa gibi aslan damadı olursa önünde kimse duramaz. Düşündüm de Seniham, Bidar kadın efendi muradına erişememeli. Çok haklısın Mahmut. Çok haklısın da nasıl? Nasıl? Hatice kız, Kemalettin Paşa ile mürüvvetine ererse gör bak, bu iş en çok Sultan Murad'a yarar. Anlamadım Mahmut. Nasıl yarayacak? Gazi Osman Paşa kudret sahibi bir baba. Abdülhamit onu kıramayacaktır. Hatice kız Kemalettin Paşa'nın zevcesi olduğunda dilediğince babasını görebilecektir. Ha, doğru söylersin. Hem belki böylece abimin sıhhatini de arada bir tetkik ettirmiş oluruz. Tabii, tabii. Seniham, sen Hatice kıza de ki eğer Kemalettin Paşa ile izdivac ederse dilediğin zaman, dilediğince babanı görebilirsin. Gör bak, Hatice kız sevdası için nasıl harbe tutuşacaktır. Hay aklında bin yaşa Mahmut. Bana hediye ettiniz bu kılıca. Ara ara çıkarıp bakarım. Osman Paşa. Plevne'de esir düştüğümde düşman almaya cesaret edemedi hünkârım. Tarihe öyle bir iz bıraktınız ki. Mağlup olsak da zafer bizimdir nidalarını zihinlere kazıdınız. Mazide kaldı. Yaşlandık hünkârım. Siz dahi pazarlığa beni göndermeye imtina edersiniz.
Yaşınızla alakalı değil bu durum. Hünkârım, merakım mazur görün. Lakin neden Sadrazam Paşa'yı gönderdiniz de hususi olarak benim sarayda kalmamı istediniz? Osman Paşa. Yoksa misafirimiz olmaktan memnun değil misiniz? Estağfurullah. Siz emredin, eşiğinizde yatalım. Lakin merak ederim bir kusur mu işledik diye. Hatırlar mısınız paşa? Saltanatımın ilk yılları. 93 Harbi başlamış. Mithat Paşa ve arkadaşları tarafından istemeye istemeye savaşa sokulduk. O vakit siz Plevne'de kalmayıp Eflak ve Boğdan'da Rus askerlerini karşılamayı teklif etmiştiniz. Elbette. Lakin devrin seraskeri tarafından kabul görmedi. Biz bunu öğrenince bir emir yolladık. Plevne'de kalmayıp Rus orduları yerleşmeden baskın verin diye. Emriniz bize 2 gün geç ulaştı hünkârım. O sırada da Ruslar mevzilere yerleşmişlerdi. O vakit anladım ki paşa, devletimizin içinde hain çoktur. O gün o emri size ulaştırmayıp elinde tutanlar mağlup olmamızı istemişlerdir. Hünkârım, tarih keşkelerle yazılmaz. Lakin keşke emriniz vasıl olsaydı da hücuma geçebilseydik. İşte ben o vakit anladım. Keşke dememek için şimdi ve bu vakit diyeceğimi. Şimdi paşa, bana hediye ettiğiniz bu kılıcı bir müddet size veriyorum. Bu kılıca bakıp eski günlerinizi, sadakatle devletinize bağlı olduğunuz günleri, şehadete koşan askerlerinizi yad ediniz. Merakımı mazur görün. Lakin neden sormadınız? Nasıl soralım paşa? Ne diyelim? Koskoca Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa. Devletine ihanet mi ettin diyelim? Nasıl şüphe edelim? Osman Paşa'nın ihaneti çok ağır olur paşa. Çok ağır olur. Paşam, Amir, nedir vaziyet? hepsi nezarethanede bekletiliyor. Var mı dikkatinizi celbeden bir husus? Çoğu kendi aralarında hünkârımıza haksızlık yaptık diye konuşup duruyor. Sanırım soracağınız her suale zorluk çıkarmadan cevap vereceklerdir. Hala. O zaman gidelim de sual edelim amir. Biz nasıl oldu da böyle bir tertibin içine girdik? Ayıplanma. Sorarlarsa anlatırsın nasıl girdiğimizi. Anlatacağım. Bir bir anlatacağım her şeyi. Doğru söylersin. Her şeyi anlatalım. Hepsini tek tek sorgulamak daha doğru olacak. Bir oda hazırlansın. Siz nasıl isterseniz paşam. Sorgudan sonra azat edilecekler. Paşam, saldıklarımıza nasıl güveneceğiz? Tekrardan yeni bir tertip içine girebilirler. Amir, bu adamlar kandırılmış. Asıl suçlu bu adamların kulağına fısıldayan dilin sahibi. Bana bak. Patronun bizim başımızı yaktı. Biz de onun başını yakacağız. Ne var ne yok anlatacağız.
Aç şu kapıyı hemen aç! Sen! Sen! Seni mi gönderdiler? Alex Zorba cevval bir adamdı. Fedakar bir adamdı. Asla canını sakınmazdı. Sakınmadı da. Senden de aynı fedakarlığı bekliyorum. Adın ne senin? Güzel. Aferin. İlk kural bu. Asla konuşmayacaksın. Gerisini yaşadıkça Zarov Mektebi'nden öğreneceksin. Senin adın da Nikola Zorba olsun. Hünkârım, Ömer evladımız geldi. Size havadisleri varmış. Buyursun. Buyur evladım. Hünkârım, Aslen ağabeyi Samir'in mezarını ziyarete gitmiş. Biz Samir'in cenazesi üzerinden bir nümayiş olmasın diye gizlice defnettirmiştik. Lakin mezarı bulmuşlar. Kim bulmuş? Bu hürriyetçi gençler. Bir nümayiş tertip edilecekmiş. Samir'in ölümü üzerinden sokağa dökülmek istiyorlar zannımca. Samir'i sizin öldürttüğünüz yalanına inanmışlar. Ahsen ne düşünür peki? Hünkârım, Ahsen Saran'ın ağabeyini öldürme emrini verdiğini biliyor. Samir ölmeden önce bir yazı yazdırmış Ahsen'e. Size olan muhalefeti için pişman olduğunu söylemiş. Altında imzası var mı evladım? Var hünkârım. Defter Samir'in defteri. Yani yazının Samir tarafından yazıldığı aşikar. Bu defteri bul evladım. Hem yazıyı hem de defterin fotoğraflarını gazetede neşredelim. Böylece gençlerin aklını çelip bize iftira atanlara mani olmuş oluruz. Esselamu aleyküm Mehmet Paşam. Aleykümselam paşa. Yani Mehmet Paşa. Bu nedir Allah aşkına? Aynı şekerin sapına yapışmış iki küskün çocuk gibi. Neticede biz akrabayız yahu. Dinimiz de bir. Ya bu ne surat böyle? Ben onca hadiseden sonra eğilmeyen başın, kızarmayan yüzün sahibi kardeşim olsa çekinirim paşa. Rica ederim yolunuza gidin. Mehmet Paşam. Mehmet Paşam. Bakınız. En adi hadisenin bile görünmeyen bir tarafı vardır. Şimdi burası saray. Burada gün içinde dönen dolabın haddi hesabı yok. Ve ben bütün gün bu oyunları boşa çıkartmak için göbeğimi çatlatırım. Ne için göbeğimi çatlatırım? Sultanımız için. Ailem için. Sizin için Mehmet Paşam, sizin için. Varsayalım. Şu anda sarayın içine eli silahlı kefereler, anarşistler daldı. Ne yaparız? Ne yapacağız paşa? Canımızı ortaya koyacağız, sultana siper duracağız. İşte Mehmet Paşam. Canını ortaya koyacak 3 ya da 5 kişi vardır. O 3-5 kişinin ikisinden biri siz, biri de benimdir. Güvendiğiniz dağlara karlar yağar. O pehlivan gibi adamlar fareler gibi dağlara kaçışırlar. Misal, Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa.
Ne olmuş Osman Paşa'ya? Çok mühim bir jurnal aldım Mehmet Paşa. Derler ki Gazi Osman Paşa Sultan Murad'ı tahta çıkarmanın hesabı içindeymiş. Bu işte de yalnız değilmiş. Kefereyle beraber iş tutmaktaymış. Ermenilerden aldıkları silahlarla nümayiş sırasında İngilizlerin de desteğiyle Abdülhamit'i devirip yerine Sultan Murad'ı çıkaracaklarmış. Mehmet Paşa, geçen gece Abdülhamit Gazi Osman Paşa'yı neden sarayda tuttu sanırsınız? Bunlar kulağa inanılır gibi gelmiyor. Lakin yüreğe dehşet saçıyor paşa. Hünkârımıza malumat verdiniz mi? Yani doğrusunu isterseniz öyle bir havadisi sizin gibi güvenilir, güçlü, şerefli bir paşayla istişare etmeden hünkârımıza vermek istemedim. Malumunuz hünkârımız Gazi Osman Paşa'yı çok sever. Şimdi ben bu jurnali tek başıma hünkârımıza götürür isem hışmından korkarım. Ama arkamda sizin gibi şerefli, güçlü bir paşa olursa ben de o zaman bu havadisi hünkârımıza verebilirim. Her türlü harbede girer. Hatice? Ablacığım kalkma kalkma. İşitmedim geldiğinizi. Neyin var Hatice'm? Ne oldu? Niye böyle üzgünsün? Aklımla kalbim. Kazananı belli olmayan bir harbin içinde. Ben nasıl mesut olayım hala? Ah benim güzel kızım. Niçin böyle kendini harap ediyorsun? Bak eğer böyle devam edersen sadece kendini değil, beni, Kemalettin'i, seni seven herkesi üzeceksin. Ya ne yapayım hala? Bu aşkın hükmü artık benim ellerimde bile değil. Kızım, neden henüz açmadan o sevda çiçeğini koparıyorsun aşk toprağından? Vazgeçme Hatice'm. Mücadele et sevdan için. Artık gayrete lüzum yok. Umut tükendi hala. Ne demek tükendi? Kemalettin'le Naime'nin arasına sevda tohumu ektim. Nasıl? Kemalettin'in bana gönderdiği mektubu Naime'ye verdim. Naime mektubu kendisine yazılmış gibi aşkla okuyacak. Niye böyle bir şey yaptın kızım? Halam. Naime Kemalettin'i seviyor madem. Onlara da bir ihtimal verilmeli. Eğer paşa beni gerçekten istiyorsa Naime'ye rağmen harp ederek kazanacaktır. Başka türlüsü mümkün olmaz. Yani diyorsun ki ben paşayı Naime'ye bırakmadım. Onu sadece imtihan ediyorum. Eğer beni hakikaten seviyorsa Naime'ye rağmen gelir. Doğru mu anladım? Bir hakkın halacığım. Bir hakkın. Ah kızım, öyle dersin de. Eğer o mektup Naime'nin eline geçtiyse her şey bitmiştir maalesef. Sizi böyle karşımda yan yana görmek beni memnun etti. Devlet-i âlinin menfaati eğer Mehmet Paşa ile benim birlikteliğime lüzum görüyorsa boynumuz kıldan incedir hünkârım. Yalnızca devlet meselesi de değil paşa. Her kucaklaşma, her kavuşma Müslümanın gözünde seher, gönlünde sevinçtir. Hünkârım, Mehmet Paşa'mız çok mühim bir havadisle gelmiştir. Gerçi haber kötüdür. Lakin istihbarati açıdan çok büyük bir başarıdır. Mehmet Paşa'mız bu mühim havadisi size vermek istememektedir. Çünkü bu havadisin hassas yüreğinize dokunacağından endişe etmektedir.
devletteki kıl kadar zafiyetin sonu hüsran olur. Tereddüt etmeyin paşa. Buyurun anlatın. Hünkârım, Ermeniler ve İngilizlerin iş tuttuğunu işittik. Aman Mehmet Paşam, keferenin kedi köpeği bile halay çekip iş tutmaktadır. Siz hünkârımıza o önemli havadisi verseniz. Osman Paşa bunlarla tertip içinde diye malumat var. İsim vermeden önce oyunu anlatınız. Siz oyunu anlatınız ki ona dahil olacak isim mana kazansın. Hünkârım Sultan Murat çırağından kaçırılacakmış. Ermeni çeteler ayaklanma çıkaracakmış. Bu kargaşa arasında İngilizler Sultan Murat'ı tahta çıkaracakmış. Bütün bu işleri çekip çevirebilecek Kudretli, dirayetli bir paşaya ihtiyaç var. Osman Paşa. Hünkârım, sizi üzmek istemezdim. Düşman dediğine yenilmek olur. Yenilirsin. Ölürsün, esir düşersin. Mücadeleden geri durmuyorsak korkum yok. Lakin Müslümanın Müslümana ihaneti asıl yenilgidir. Hünkârım, içimizdeki hainleri bulmak ve temizlemek için emirlerinize amadeyiz. Gazi Osman Paşa'nın kefere ile bağlantı kurduğu karargah ev tespit olunmak üzere. Müsaade buyurursanız bu mühim vakada ben de Mehmet Paşa'ma destek vermek isterim. Osman Paşa'nın hainlik içerisinde olduğuna ihtimal vermem. Lakin bu konuda gevşeklik gösteremeyiz. Hünkâr, şimdi bize ulaşan mühim bir malumata göre İngiliz gemileri kara sularımıza doğru kaidelere uymayan bir hareketlilik içindeymiş. Osman Paşa ile alakalı bildiklerinizin peşine düşebilirsiniz. Patrick huzura çağrıldı mı? Çağrıldı hünkâr. Bakalım aynı zamanda Ermeni ve İngiliz manevralarının sebebi neymiş? Allah ömürler versin. Allah ömürler. Benim yüreğim de sizin aşkınızın telaşında. İstikbali ancak sizde görüyorum sultan kızı. Anneciğim. Güzel kızım. Çok şükür iyileştin. Hamdolsun iyiyim. Babanla ben çok endişelendik hastalandığın için. Merak etmeyin validem. Hiçbir şeyim kalmadı. Şifamı buldum ben. Hayırdır? Neymiş bakayım senin o güzel yüzünü böyle güldüren? Bu mektuptur validem. Kemalettin Paşa'nın aşkıma karşılık verdiği satırlardır. Demek günlerce hasta yatmanın kefareti bu aşkmış Naime. İnşallah bundan sonra aşkının kaderi çok güzel olur evladım. İnşallah validem. Yalnız sizden bir ricam olacak. Söyle kızım. Siz münasip bir dille babama mevzuyu açsanız, onu haberdar etseniz, biz de tez vakitte muradımıza ersek. Elbette benim canım kızım. Zaten münasip olan da budur. Çiçekleri sever misiniz Patrick Efendi? Pek alakadar olmam. Ben çok severim. Mesela şu. Öksot. Ağaçların üzerinde biterler. Kalbe faydalıdır. Meyvesini ezip burnunuza çektiğinizde burun kanamalarını önler. Mesela bunlar. Kedi otu. Uykusuzluğa birebir. Başka bitkilerle karıştırdığınızda yine uyursunuz, lakin uyanamazsınız. Hünkârım, beni bahçenizi gezdirmek için mi çağırdınız?
bu bahçede her derdin çaresi vardır demek için çağırdık. Her derdin çaresi vardır, lakin şerefsizliğin yoktur. Adiliğin, kansızlığın, ihanetin şifası ölümdür demek için çağırdık. Hünkârım, Bu güzel bahçede gezmek varken ihanet bataklığında debelenmeniz nedendir? bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. Ermeni kilisesi ve cemaati her zaman size sadık. Bu harita Dedem Fatih'in size emanetidir. Ayasofya'ya çıkan Rumlar da işi ne? Bir hırsızlık vakası oldu herhalde. İnanın bizim de haberimiz yoktu. Devletin verdiği emaneti koruyamayan kellesini de koruyamaz. Ne kadar teşekkür etsek azdır. Malum bu harita bize Fatih Sultan Mehmet'in yadigarı. Teşekkür ederim. Ben artık gideyim. Hünkârımızı duydunuz. Buradan anca başınızdaki patrik külahını çıkardıktan sonra gidebilirsiniz. Ben Ermeni cemaatinin oylarıyla seçildim. Siz istediniz diye istifa edemem. Görürüz. Buyurun. Buyurun.